Ӧӧркі Чӧптің 41-ҷі сессиязында республиканың пӧлгі бюджетінзер Москвадаң ызылған паза «Русал» пірігіс пирген ахча сылтаанда алызығлар киріл парды. Че ол ох тиктіг сурығларны пӱгерге полызар. Пӱӱн Хакасияны хазна алымы тың сағыссыратча. 2016 чылда ол 6 миллиардха ӧс парған. Пу чылның салтары хоостыра тиксі алым сині 25 миллиардха кӧмес ле читпинче. Ол санда 18 миллиард салковай ӧдіс коммерческай банктарға. Оларнаң саназарға, федеральнай кіннең пу наада 4 миллиард 700 миллион салковай килген. Ол ахча банктарға ызыл парды. Только процент піс тӧлепчебіс пір чылда 2 миллиард чарым. Вот. И хаҷан и Владимир Николаевич, и Виктор Михайлович хаҷан полғаннар Москвада, андағ чоох полған, анаң Путин Владимир Владимирович андағ поручение пирібіскен, что если аман мындағ субъекттер кредиторкаларының улуғ или коммерческий банктың кӧп ахча алып алғаннар, надо пирібізерге оларға бюджетный кредит. А бюджетный кредит, анда процент 0,1 уже. Вот, кічіҷек процент. Ол даа ахча Хакасияның киреен оңдайларға полыспинча. Чыл тоозылғанҷа 2 ай хайди даа чуртап парыбызарға кирек. Депутаттар Россияның премьер-министріне паза Хазна думазының кнезіне пазох полызығ кирексіп айланыс идібістілер. Олар Москвадаң 28 миллиард артидаң сурчалар. Ол санда 18 миллиард хазна алымын пӱкӱле чабызарға паза 4 миллиард артинаң тузында итпеен тӧлеглерге киректелче. Пу ікі айланыстаң пасха Ӧӧркі Чӧптің депутаттары ідӧк 2018-20 чылларға федеральнай бюджетсер тӱзедіг кирчелер. 27 октябрьде хазнаның ӧӧн законы пастағы хығыртығда алылар.